Salama' sitammu sangsiuluran, salama' sitammu mali' lan te penanda bisara Umpama'tanna Penaa, ullendu'i kanal YouTube YKB GKI TV. Lan te kasitammuanta attu totemo, iatu lesangan kada la tanannung iamotu, dio to' kasepangan lalan. Sangsiuluran, lan urra'ta'i tu la diolainna, nenne' masussa la taangkaran. Kenna dipa'pasusian to ma'lingka, susi kumua bendanki' dio to' kasepangan lalan. Tae' naditandai umbanna tu la diolai. Lu lakoraka kanan, lu lakoraka kairi, ba'tu iaraka naden ma'lingka maruru' bangmo lako. Ma'rupa-rupa duka tu lalan la ditingayoi. Den tu lalan marantena, tu mara bang la dilingkai. Den tu tuka' solo'na. Den tu lalan kondi', tu sattu'ri dilingkai. Apa den duka tu lalan malambe'. Na lan katuoanta attu totemo, buda iatu tau umporai tu ma'lingka mara sia mandappi', belanna sattu'ri diolai sia tae' naden bo'yo'. Io, tae' ora ia nasala ke undaka'ki' lalan mandappi' sia mara dilingkai. Ia bangri la ditangngaran kumua iatu lalan mandappi' sia mara iato lalan katonganan siaraka? Lan sura'na Matius pasala' 7, angka 13 na 14, nakua tu Puang Yesu ma'kada kumua, "Unnola tamakomi ba'ba sukku', belanna loka' tu ba'ba sia malona' tu lalan tu mebaa lako kasanggangan, sia buda tu tau unnolai. Apa sukku' tu ba'ba sia pangkun tu lalan tu mebaa lako katuoan, sia sidi'ri tu tau ungkabu'tui." Napa'peambaran Puang Yesu te kada iate lako tau attu iato, sia lako kita totemo te. Kumua umbanna tonganra tu lalan la naala penaanta la taolai? Ba'ba masikku'naraka ba'tu iatu ba'ba malona'na? Iake tatiroi tu lalan katuoanna Puang Yesu, umbannara tu lalan napilei Puang Yesu? Den misa' lalan tu napilei, iamotu lalan Via Dolorosa. Lalan naponnoi kamaparrisan, kamapandingan, sia kamandasan. Lalan la naolai umpassan kayu pea'ta'na sae langngan buntu Golgota. Tae' napilei tu lalan manaman, moi nadikua ma'din bang la naolai sia la nagaragai. Nasorong tu katuoanna tama lima kaboro'na Puang Matua Ambe', belanna natandai kumua ullendu'i lalan iato, den tu la napomaupa'na sia naporannunna torro tolino. Inde te tanii untiroi kumua iatu Puang Yesu tae' napokada bangri tu kada, sangadinna napapayan ia lan katuoanna. Iatu lalan naolai, inang napopennoton lan pa'poraianna Puang Matua Ambe'. Siulu' tu dipakaboro'. Na iatu kita, apara tu mendadi pa'timbanganta lan umpilei sia urra'ta'i tu lalan la taolai? Maikomi, tatiroi tu apa napogau' Puang Yesu, kumua iatu mendadi pa'timbanganta, iamotu lalan-lalan pa'poraianna Puang Matua. Lalan katonganan. Moi nadikua masussaki' la unnolai tu lalan iato, apa iake iami nasanga Puang Matua la taolai, inang la tapabatta' iatu penaanta unnolai tu a'gan iato. Belanna tontong tu pa'passakkena lako kaleta, ke ma'kadionganki' unnolai tu lalan-lalan pa'poraianna. Kuasanna la tontong mesaladan sia mekalambu' taruno lako tutunna lalan tu la taolai. Sangsiuluran, upu' indemoto tu kasitammuanta allo iate, tapengkilalai siulu' tabenpi subscribe, like, mangkato tabagianni lako sangsiuluranta. Puang tontong umpassakkeki'. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.